Athair. Ceach mecha samsa céad a dionainn, héiste mé inteach dó, man nach bhac mé maithid ag cuine I riamh hana. I riamh. Fiúnar a marí mú bóthar sa timpiste, ní mí rivisin, deor ní chuinse go bhís domsa. Tám cínte nar chuin, má be mise a háirnean drochscéal chuige. Is ba mé freisin a bhíonna achar iartha náma fad, léanta bacacha úd na socraide. Ní leagú éon chóra meile ormsa a go bháin fannach leis. Buiad a chuid dráracha agus dráracha mháthir, mo go dioncolachí a diompar an chónra agus a rinne na socraí socraide. Buiad cuasanna ó bhaile le teor am go deafúracha a chunne stúri cínt chósaí timpeall an tí. Sór tuiscint a bhí an cinna dúrú maithtíreach é, go ma mise I bear fannach le tíomh Athair, ó ba mé a bóige, an chéan duine I bhíoh sa maile ó cheann ceann na bliana. Sinna fá ó mé benach cinte, nach ní is deor I bháin, cosán cám I nuas a grua. Níocht ní le líon solas feicealach an lei cébige. Ní rúsa sé napigin póca fiú, mór héid a chrún leis. Ó bhí sé antína chéile, siúráilte. É doionta benach éonachil a bhaintes. Déimich téh sí fada tosacha háart gan táta a ráige a ag breanú waí. Ag stáin isteach díreach sa tine, nó amach waí sa spás tí inneog na kisteanna. Ach deor ghortiúháin níor tháinig le na grua. An seach ba chúis leis, béidir. An iad ramanta a bhaine seachas. Intin a ríist, níor bheith maithir an cinál duine a saola fá deora leis, ní áirim cuine. Sinna an fá a bainú get go mór sin inisasam. Ní get a stanga. Níor bheith cuine héin ba bheasa a chorbe ach an sól cuinte rinne sé. Ní glán chuine omland fírinach, a bheith rá gan aibris go mo chuine é, ach cinál pusíl, snugúil nó seiteach wacach, se seiteach fianmór rugalach, hachantach a bhí leachas. Níl wair a gá bhendan dúd sí, cheapan or is top se go taban gur ála a chluig sé I an tetrach, le deacrach, en nó tablet mór en nach blasgrána a chahi a hógeal ordú dochtúra. Ní a bháin na bhreanna sé orm, seachas le aber stréi a sciúrdí mar isce tabard nar a bhí me árá leis, a cheapan gur a gíra édan a chuine le bhála chorm, nó a laid leathiúch weim a bhí sé ina hísin. Brusta ró bhealach. Is gan é a mo chumasa breanú dírachair, aineoin me isreachta. É ag breitireacht thart. Hi me síos an sin I mo dhealamh gan fanta onam ach tes mo chuirp. Ní rans midéige a ceachtar ragann. Is an sin a hiigme gur bheall an teitreach de chuoine féin ach brethe gearsteir ná an tost. Seans go bhéit I iart cintíanna faoin gcuoine dá mairteach ach bhí an tost marafach éiginnte dúlhánach. Cha máil fadalach pianbúr le bre. Rá mé gahabh náma nach sé breanú leharam. Fiúnar bhí uanéige, onar nó ró a háirnt sa hína tíbla tíomh, agus coppla focail a inge ina chéile. Agus tá tú, a de sé, is stoppa maianach an focail steig stabarnáilte in scórnach. At nó stad mar a bheith an focail ag breanú rive. Féchantí meach sáhailte teatamach. Nú ag súl béidir gonnéann sé ríiste. An focail sin rinne fuaim logarach ina chluasa tamilín rive sin. Focail nach móide a mónlíomh as a scórnach tuaiche héin I riamh. Focail straintsearach. Focail nach rá fiú ná measú gaeilge an dó, nó má bhí ní neice láve. Ní ro sé lum ná ragur mé chora behé. Mise imi mú haar teorin, pórsaristi I muintin, nó go freap a airrá mé. Agus deirtú lum gúiltú, tá a deirim sé teach, rive I nganastom héin, go focail spárlach céna.
gan tuair meam an ra sesin edal le críoch na haberte an dar timppel nó nach rá. Táim a déir mi rís just gotán, mar a riach an focail I bhála chorm a fe second, mé ggéire eisiigh éigin a Ebert as folúntas na hosta. Go sábhada díosin a dút sé, go sábhada mac dílis déisin a deir sé ríist, is mar bheach ag tarnit na wacla ceann ar cheann I níras Mexico. Bhra me go bhá leis dá bhéadach sé curló, dá meach freagranú rúda cinn teile rá, nó dá meach caint himpli réibh alabhí an a déadach sé tharint chuige, rúda be a bhain as lára focail as in gúnas. Ó bhecinn tú sin inis a déaginn sé, é tarintional ada de éir na cistine, is deach tí folarí agus a ráide amach a rís le teanna. Ó bhecinn tú sin inis. Rug sé Míchéal Ó Conghaile agus bhain chlár díoch rim an range, go ghort carn an Conghaile síos I molach na tine. Hóid coppla fód múna as a mála pláistich 20 a bhí naice an range, gur thag síos I már I rís diad. Ag dina cuireáin bhega din féidir dearnacha aca fin na glúna, le na gúne a hiú a gúngach facailt an range béal lán. Se nó sa chleacht sé gúnaí, an gúil agus an bhún a bheasca. Bheach an gúil ró he, agus ró ghuiir a rénós I deadach sé. Agus bíachar an bhún a dhearra go scaití ná mór an teasa a áisce eiste, go háirí as an gcuide a bhí fós na leas barteach héis an droch hára. Dáir de sin scuabín lábhe din finna go scuab síos sa tine an smúdar seachra nach múna a bhí tití ar bhár an range. Lig den chlár ceartcalach éireann sciúra a reis in na rua go tarnach. Tharintse ionáil ard eile, ionáil ráin, é fós dírí isteach ar an range. Agus a dinis tú go chuid deafúracha fhí seo? Dinis, nar bhí sé sa mála sa saora, ó niche sa má díilte ar hasanna. Stop sé second agus é fós leach romtaisteach os cin an range. Doscail sé a bhéal. Gún I ríiste ag an tada rá mar dionach íasc órga a bheith timpeallaí a gisce I máil glunne. Bud an dar hoscail dá bhéal a léam an chaint amach ina gás stráice har a hocht plúchtach. Agus do bháthir, an rá is eiceise. Ní le sam, is dút me sin, bína is ag máracha I bhád níos mú na mar a intítar dóib. Ó bína is, beannach déile hanach na marmh, rinne sé leach thóra místa man an cruise ar hain. Ach ní bhína is ag airicha tada. Ní bhína is ag airicha tada do mín cholle ocail speláilte amach dóib. Bhí sé thuas ag máirt fí seo, agus é bríon beagta isce an tabair as a muicead a chur sa gitl. Gitl bhí sách lán hana hain. Leag sé reis a bhár an réin sé, mar a meach ag facha leis le hain té, mar a dillach ón bhláán. Beála se gúnaí an té a dionar le heisce an tabair, feachta sa sean kitl, ná bheith duilleamí isce an tap agus a kitl letric. Seachas mocha maidin nó nach míoch uin fannacht. Hábhailach letric freisin a deadach sé. Ní bhain mo bháthir fiú as an gleachta sinné. Beár léise da gafií mach an range ar fad, ar a bhíon soran leiteach in an choliní a dionmh. I bhád níos rialtas níos daidirí a deadach sí, dinéir, cócrach, bro, bácáil, baine na bhainte a héamh. Bheach nó meach gearad tab an cúchta an a deadach sé le líon stairime nó tintrí. Nóir bí éire a heisteach letric, beidir go me fad airisa. Chasach sé linné a bhealach ceanúil éonmhar a bhíoch. Inis nach maí bhagaí an sean range. Tharn sé chuige an pócar. Doscail cóla uachtarach an range. Hacasteach an é go sáteach ag ggéar an tine ag rísa le lastrachaí tharn níos ón an brin dá méidir. Nó nach ráhain grísach a tuairt mór an de eisteaga Chas go míos dúm an mórlan ar uachtar an range. As brag sór tarintún simléir. Hac sé tine I rís coppla báta,
beag an níos daimne an gabh seo ag gur a posáistí an isteach den éir. Behear go raibh lasach í damsacha gormhear aige, toirt líoch an fada don na fóid rofa, is ag sios go léimnach ha rimanna na clocha gúil. Go cúlach a dús, ach ag bailú níirt is misní. Rún sé an hóla de flap bucach. Ag casa an bhór an go daingil lena chitóg. Go sé an pócar a reis ina áithéin sa gúne. Agus céad fí síle vici beag a dúirte go taban, mar bheith ionta ser nach chuine sé fiarú fucha ribisin. Nach rátu go amach le síle coppla bliana chuin a ráid sé dóchas farteach ag ginte ina chlór. Bhí, sórt, I deagra me go stádach. Hiig men ar ein bhreagra é sin, ach bhí sé cinnte ar an taú leis ag an númatin. Cén sórt bhí sórt a dúirte, bhí nó ní rá, nach hasí bliana tarntin seo, is cébí cinál drivisin. Cén chús go ráisiú tumasín tamvéri muna le gal amach leat sé. Bhí sé ag stána ar an raca a bhí is cion an range. Ach ní ramach 8 mé déag íse go nám a dúirt mé ag garú muintine. Ní bhí nééis é duine ag an lísin céir a bhín waid, nó camína tíal a chur mé leis. Ach bína is ag duine gábíons fiche is dói. Bí nééis é duine chollehórt fin síl nar a bhín gábíons fiche. Ní te bailach go siimplí sin a dúirt mé, ínta sorm gur tháinig mé le ribhe. Ó ní te siimplí, cínte ní te siimplí. Brú sé kittel go leataíh agus srach an chlár de bhár an range ríist, mar chin á leiscéal go bheiceach se an rán tine ag glas a gúnaí. Bhí me dal amach le má nach rausam céir ba cheata dhéanam. Má gur chola gurna den leid dal amach le cailína cinnt. Ó bhí. Díar me dosachaí má gur duna cinnt weim le tóchaigh social na scoile. Níidir go lán as am hain. Bheith sé eisteach tá dúil barí nó eilín an. Ní go dtí slum a rénos. Níidir fanna Somália, nó is mé an tain duine den rang a bheith chas láthir. Cé deil déit dhéana a ddéirim. Ínta sarm gra me hééis sin méid sin cainte chuirdím. Chaos dumsa cé a déit tá dhéana. Nach bheith a bheith nós chalagan eile, nó sin fannach Somália. Bhí cling in na go na dúirte an focail baile. Ní étain I deir me, ní étain go deo, ní hí nach rial me. Cheatna go márdam gan dal isteach sa scéal níos fuide gan níos mú rá fatis na tíceir se. Agus sinéis ag an suas go pleach líocha minic sin nó. A dúirt sé, sásta siúilte nach lór, go rá sé hééis an méidine a aibriú macht ó hain. Sé is dói, cé deile déit ní rá is muoine mé. Agus mu de fad cínte gur beanna bhí huasa go dán. Dín ag fiarú dímsa ar cruú naine dúní, nó cé ná deile go bheic mudí. Antí nóra ag fiarhar a bhóna le hána, cé nád go meach an chéadhhain se lein. Ag meabhrú ná bhór fannach blian ar a laid héis básta bháthair. Ní gáda antí nóra é nimní bheith ar a fúmsa. Breá ná fósí héine riamh má snéchaí é deirimse. Fé lára chorm na sé ráite am, fin lickas a bhím go cainte. Suas go bleach lia, leis hénim sé caintinis. Tá bleach lia eisteach agus contúrteach a chu sé leis ar bhealach nar élig freagra. Diompa sé hart, ons grá a húl omná leis a range. Chrága le bhealach I dó bhár na kistine. Chrach mías an bhaine le na gá láb, gur rót brín amach as, síos sa jug, nó go raibh tí chur ar muil. Bhí a rostí ag sé, ag an grithán a hagach in a láb nar a bhíoh faoi strain ag clína áirithe. Bhí me buíoch na slábailte éon bhín an bhaine ar an mabhart, me ré le glantó flacha áil le glanna suas in na hiad am rá. Bhí sót náide orm, in mo híonn sin ag breanúir ag deann na haibre seo, obair buch nach lumsa íanamh. Chóirt an fuile baine nach rachas a jug sír sa sáspan slab nó lénta, agus leag an sáspan ag rua an range le go meach ag taobh leis, le go meach na behí blite agus nó lénta le réiteach.
Tharraingt sé chuige buiciad in náimil an bhaine, a bhí chleacha I gcónaí ar rálaí in mhabhairt ó ná an lantaí chailmhaidin é héis an bláin. Scáil le hiisce tethe ón gital. Isce feachta brite a bhí ag pléas go feadaíil éireach as an gital hana hain. Leag an kital gob an piisteach ar ais ar rua an range le nach gurfach haar muil leis an teas. Chearcalig timppel an tuis go scóilta ar húna wicéid sa ná dalmhaigh é de éon ráigín bháin is sáspan nó bhainta. Thar beagán é héin go rug chuige éadach na saí a bhíar an racha os cin an range. Chrumme an buceir leis. Cha suas ar ais I ríiste go fústrach mí chúramach é a aire san nám céine faites go rollach an nuas ar bháil an range. Níor rollal. Go taban hír sé suas a héin mar a cheanghoch splank leis. Diompa an náil ormsa. Décha fe second. Rair gan súl ag beanú ag dal thar chéile. Bhí an échant bhí ag siltiún na éan difriúil leis an géad échant. ó néchan taban heis út, a cha sé bhaid mar bheith a chahab amach bhaid féin nuair a dinis me dó. Thug me fi deara nó recne ina édan, nó recne crosacha, leithcear gilacha, leithcearnagacha, an ruaig hear lia bhí gairí níos an nach chlár édan, na mailí, na súle, súle. Is siad na súle a ruaig asam, cébí brimnotí conhiach a bhí na táirge héin agam an ala sin. Is siad na súle a chur corcasa anam, na súle a abrí an nerisin amach díirech gan a méla oscailt. Hiag men sin na bhiú breanú archuichin gan breanú san súle Fiú mar mín án nach breanú drugalach, leatíwach, fuadaithe beg nach in anas. Breanú me se weim, sgan me nána a heasa níd fuide. Me buich gur hagur sé sin lauert. Bhí an buicad cuachta, suad fina asca leige, má bu nós réalta leis nar bhí chuid tí dal amach ag glán. Agus de chláinte, dáisc sé níar sa scórnach gur narviseach. Cén chiúil de chláinte, nuail tú ceart go leor. Óta me tá deagrís, chus sciop agus a déad me tharbheith sásta bheith ná freagdach chu dearfach sábhailte sin a thuirt agus a annacht ag chruga láthirach. Is an dhé sin a tháinig iontas orm go gurach sé léad go cheist. Cabhar ó dhé chugann as a méid sin héin a dúirt sé, a rím lum agus é coscéimú a bhela siar go dtíon doras dúnta. Bu léir rá frísú a cínt ina glór. Ní le challim ní dit a dúirt mé, ag ar a tunneile dócha sé adú, ó ba chosúil go rá a méid sin fáte lum am. Bím se cúrmach, bí man cúrmach a gúnaí. Más féidir bheith sách cúrmach a chur sé leis go ceistech, a chaint níos nádúra. Más fia lead a mín an na pápa deadúna, dúir an television I gahanna seachtaine. Lig me háram an chaint sin. Chunne me go bhéadach ó bhádís mú óla sé bheith aige na mar a cheap me. Nach mé an telefís casta sa teach agan siarí seasta. Chuile ábhar caintí fin spéir tarnithe nuas a chuide na chláracha. I héon caite siar an gaithír mhór in sin a thuúla dúnta is ag mé an na cholatach ó heas na tinne. Ach é béidir ag súisteach I bhhaid níos mú na mar a cheapá. Chroch sé chóta nuas den tárne a bhí an doras dúnta, leagan níor é ag chlineán na caireach. Agus a chatú de rún a scrír lumsa, an níos sin bhfuil me is ile. Cha is ní cha a bhí ráite am, sa ma hiig me na bhéin deag ré méidsin, lean me orm. Well, ní me rá gur cha mé inseachta teach, ach a réit go glasise ó éon duine eile é, a réit go níorach éon duine tada fúma de húladar. Cheap me gráig airí lum má faointe go trasna. Bearm go mechasad a rénos, go mecha ré. Ré, tá me réis ceach go leor. Stá tuig rá go is ag dtíine hartan seo mar sin, cinál múisc ina glór. Hárlach go bhfuil, is deacha tad a cheilt, go háid I náit iargúlta mar seo.
As bhfuil ceappa gúteag fan tartan seo, de sé de léim, nod imníos ganúil ina glór dar lom. Bhfuil an taid taban da abert leadógs lecin arum, chud taban sin ar éidir idirhealú comhhainneach a dhéanamh. Ceist a dhealú ón ráiteas, nó ráiteas a dhealú ón gceist. Impe an chaintin freagra. Freagra weimse nó a héin, a ddíra me dím héin. Cínte bhí mé ggéar a fannacht, nó becheartta mar rá sásta fannacht. Ba maithir ré, mi sé bógus a glán an tain wach, mu bheit rafu post i London, ba mach ránsa i hit. Ach é áití ag na deafúracha orm an liche sam mar diimisiad, gur a London i gúnaí an, gur a áiteán dom, dá du go chorm. Nach ceapa go mecha isaige go má, gur a mé tailte nach fannacht. Céirle bhrennach amachó, láimh chunta a thóir dó leis na coppla beithech. A thóirt an teach, súla chuneamh ar ingedánte erim, freistal ar héin, a thóirt go gnáifn chalagúnach, cóladar a thulathar dó. Bhfuil tú ceapa út a fan hartan seo a bheabhar méid am héin ríist. Ga mé tada níos ólaí, fós a ggéar léas tiiscina ar cheist nó ráiteas a bhí me nárnimas i ghealú as an gcaint sin. Ní rá sé súla freagra weimse, nó an rá. Bhí a chuid Wellingtons tarnaí chuige aige, buailte faoi ar chaithíd ag chloigean ó bhabhairt, ag crumta síos ag scaoile barílacha a bhró go mór a tardaí le stras. A chrug crumta ag breanú difriúil. Tá nach orm imimecht a dúpman am héin. Tá dúró sé bóthir dom, ag áardú nach rá sé ggéar mé eiceal níos mú, na baint na páirt a bheith lom. Chuim níos ládach am chuid méitinlí agus lecht ahantais nach lia. An cod an naca be for bóthir nó drach ide ón an ghilta nó an muintir ar an nochtadómh. Mearach, a rút ar eithir leis disgréad gur focair blocach a bhí an, sgan an teacha híomhachtal le na bheo i ríist. Cíd, ar thug ar eithir grisal dó nuair a fuair amach ra leangan aige, agus a chuine sáinithe tíomhastide bhálaí on tí a bheith mísa é, agus é ben nach scóblianta ís. Philip, rá brúcha mór sin gur chlis a néróga. Nach rá dich riach ile an dó ach éidir sa fos múnteoireachta, hééis do chláide da chu daltaí é eiceáil ag fágáil ceáint na bearnaí ihe dúna i bháin. A thuairis ge fud na scoile am lóin an lún dar gin. Les aimlacha maslacha grána á chléoch ag na buachalí suas le na bhéal. Agus an chléatagáil hioscach, chúlchaintach. Céachurach milliangar, fiúmar ar aigenis ach an Dúil agus eistú chuig árasan ag bhfuilin eile na carach. An Dúil héin, ní rá ag graban. Cheirhfuir a bhígad a go hismirí dó, glán amach san teach, agus gacha bhain leis a bheith crochta leis aige. Ag rá nach fétarte go mo lo féine, gur bheith héin bháin a tharnaí cinát se síl sa molach ar héin. Nach ru siad gíire éceal lena meo go deo i ríist. Is ní acu. Gan rompa ach a chorp nuair a diile dar a bhhairle an sin. É sinnte scar ar an leaba ina siomra colata féin. Clúdaí busca pillaí lena 8. Leagnan isce fin scahan ar an mardín gléasta. Nóirta giirtach ag ménú nar heastú bhaach bása áil sa náid ag ginúa. Gur á grá ag dómh. Gur á eifeile ar iad a ghortú ach nach bhaca sé an dar rá ag síne amach ribhe sa síl. Chreasna tun bhfuilí fánach a níor dúanch leig mhór muile dan. Bhí sé héin hálas mo chóir fós ag grúpa leis ag ggéirechaid Wellingtons a háinte níos ar a chosa le deacracht míos dúma. Cosa éithású filte síos ina stocaí teoba alma aige. Tá gaithín gréada as an muoine mé, ní múdi go bhecinn maithir mar seo i ríist chuiche. Go deo, I chéadú eile bhecinn é bheadh sé fuór marban na chunra, an trúr fisrach agan tá cumhaile le chéile ar an géad deitiltas London, hés teatrach báis dúchla goáin defrach a áil ón maile.
gur tití mo sa ngáí a phríomha. Nó ná hafa is cínte ó ná le hitte sa tine nó an rá sé básithe a réanós sa má ró in tine an teach go talla sa niche. Nó béidir go sa siom leapan a dheochhí a chorp faoi lead a chu déadaí. Héas do chopla cuasan doras an tí a rébu isteach le láimh láidir. Iad i ggéar a cóir siar céimead lá ó facas go dearnach é. Gan é chumas aon duine uain barnach a bháis a dhearbú go cinnte. Bhí a chud Wellingtons mónlathe é dírithe suas ina cheasa. A chóta mór fáiscí timpeall leir, caipín speiceach na láimh réile tarnte nuas ar a bhullach. Buicad a námil an bhaine 8 fina ascail. Lúis se go máil, stadach beagnach, tres na áldar an tí I dó gharas na sráide. Lean mo thuúla a ai, a híomh, a rím, a chuisméid wacach, a chuisméid agus é géalú wem. ó nábart dhearnach a tháinig mhaith ar báilín beag ag casa haon timpeall athhuair I mo chloigeann. In os eascanna a dheafachí hain, caite tití ar leach the, hés bheith tuiscí níos sa tabar lá brothalach saora. Stop sé ag gial an doris má ba nós leis a gúnaí ar a bhealach amach, gur thum a bhéir an umars go corsaigh, a bhí crochta ar an orsin. Sean mar ámuid dín chríomh nífa a thug mo bháthir ar eis ó ileireacht ar chruchhuire aimsir an fápa. Chanig me ag strácail le thór na croise ar hain go míosduma. Gan é cinnteocht an ó ní an nordóig nó an bhéir tá mús an is go corsaigh a bhí chun cín isar na grotha. Chus sé láimh a leiste an doras. Dus go lé a tharntisteach chuige. In tsinne dimpa sé timp go é chorm, a chorp ile ag casa thart go máil I ní chin. Bhí sé breanú I le dír a chorm, ag baint an rásá leis mo chuid smuinte ile, is a ruige ar eis I gúní darach am chin. An seaasa tú rib mó bhradacham, a deir sé, fad a bhés mé a bláán, tá sinna hín a gúní eice. Inné bheith eisteacht leis an méid sin, seo coppla gríomhaíochta ag le a dhéanamh sa rang nó sa bhalla. Iver a haon. I de thuid focail haon, inis an scéal do chara. Jan tagart duna príú rudaí a tharlaíonn an agus duna príú héimi. Iver a dó. Jan taide ar Míchéal Ó Conghaile, ar a híal agus ar a híthir. Scríomh me billog ólas faoi. Iver a trí. Cé do bhharil ar dhearcaí an athair sa scéal. Iver a cethir. Cé do bhharil faoin chaidriú idir athair agus mac.